За новостями из Страсбурга следит и президент Украины Петр Порошенко. Тема безвиза и ассоциации с Евросоюзом стала ключевой во время визита главы государства в Данию. В Копенгагене Порошенко встретился с местными парламентариями и королевой страны Маргаретой II. Он поблагодарил Данию за огромную поддержку Киева в евроинтеграционных стремлениях, суверенитета Украины и антироссийских санкциях. Завтра має бути вже остаточне голосування про надання українцям право без віз подорожувати вільною Європою. Це наше з вами завтра, не коли-небудь. І це наше з вами спільне досягнення нашої спільної боротьби. Бо для того, щоб отримати це, нам треба було провести 144 реформи. 144 пункти було в, називається, Visa Liberalization Plan. І ми це зробили.